Zuf Lawan, العسلامة Lawan. Donc, nous connaissons dès les premiers jours, après l'annonce, l'apparition le virus, le coronavirus, قبل هذيك الشمال الجزائر قبل هذيك الشمال لا ريجيونال. Donc, nous connaissons, on a pris les dispositions sur les moyens au niveau local. Donc, installer une cellule de crise au niveau de la commune, commencer à tracer un programme de donc on commence d'abord par la sensibilisation, un travail de sensibilisation, aussi un travail de désinfection des lieux publics. On commence à fermer les lieux publics, comme les stades, comme le marché communal. Donc on commence l'opération dès les premiers jours. Donc, alhamdoulilah, ça a donné, c'est-à-dire un résultat parce que la majorité des citoyens fermés, les journaux qui n'ont arrêté chouïa, donc c'est-à-dire c'est pas sérieux, nous داك الأحكام اللي تحقق غورنا donc تروحنا لي stade donc l'appel راه خدمة c'est pour leur dire باش personne n'est à l'abri. Grâce à ça, au niveau de il n'y a pas de cas qui est des vénènes, mais on doit faire attention. Tout le monde. Il y a les conseillers, les spécialistes, les médecins. Donc, il y a et surtout, il y a un confinement au niveau national, là où il est concerné de 15h à 7h du matin. Donc, il a respecté la responsabilité de tout le monde, il est responsable. Donc, c'est qui ça, donc il a des faits, selon les mais rapidement, il doit respecter aussi. خدمنا لي ريغرومون الى قدر يروحوا الشغل يسديو على رابيدمون خميس دونك تجي لا ريسبونسابيلتي باش نيفيتي لو بير باسكو بيرسون ني تاع لابري الساكين الى قد محاضرات الى قدو على لو سونس دو ريسبونسابيلتي ساعه نزيك تودرين كلشي سي صدر الحاجه كاع على تو الموند ماشي سي با انديفيدوال دونك انا المحاضرات تي لا سوليداريتي المعاونات باش نيني لا كريزا سانيتير تعدي sans dégâts. Voilà, au niveau, au moins, on a devoir نحاول au niveau très lointain. وخاطر ذاك اللي كتعلم باش c'est une pandémie qui touche tout le monde. Donc ماشي الحاجة بلان au niveau local قال l'épidémie جيت نولفد غورنا كان تهزر قرانا نولفد قلبلين بديتنا مثلا لا touche tout le monde. Donc les contacts même دايرين avec l'extérieur نجمع ناوي غورنا c'est pour ça d'ailleurs نقال c'est-à-dire le moment ياكي نحضر منا pendant une période نقيم ان éviter حاش مثلا معنا c'est-à-dire ديري le contact avec une autre personne نغنفع nous sommes dans l'obligation نفع عندنا يد sinon نحضر تكويت تاكيد مراتين voilà. Donc les lieux publics fermés, les stades, même les commerçants sont fermés. Là, juste les supériorités de paiement. Donc, avec le couvre-feu régulier, il y aura de 15h jusqu'à 7h du matin. Donc, les citoyens, c'est juste pour partir des week-ends libres. Donc, espérons que c'est stressé. Et en plus, la première semaine, normalement, pour la deuxième semaine, je compte la mairie fait une autorisation pour les conversions, je suis potentiel. Pour les produits alimentaires, dès les premiers jours, on a avec les commerçants. Donc, on a déjà des écrits, on a sous forme de bande de commande, on avec l'usinat في يخدم لك سميد دونك حتى كنزل الكوطا تروحون ديال باي صدر مساعده على كريز نخدم نورمال يدفناك على كريز كاين سميد لي برودوي اليمونتير ماذا يفكي ماذا لي برودوي نظن دفنا على كريز كاين لي كوميرس لان الى البرودوي دونك نكسنين كان ماذا قلنا لو بروبليم مرزات هادنينا لو بروبليم ان شاء الله ريتيرا مي سال كنا نديرو بروبليم مرزات عاد نانترفوني بور ريغلي سو بروبليم دونك كسنين لا ديسپونيبيليتي لي برودوي لان دونك سي با لا بيريتي دو لا بانيك
في حنا نخدم لي ستوك او نيفو كخامل هذا يمكن يسرقن بور اون سيمان بور دي جور لو طون على سيفا كي رونوفلي سي نورمال راح يقضوا سينون لو برودوي سور لو مارشي لا وكرا قرا تصير لا بانيك كليون بيرسونيلمون داير كونستاتي او نيفو دي سوبيرات تقريبا تعداي طالاي نزار لو برودوي إلي ديسپونيبل دونك نغد vraiment j'ai نسعى الكونتاكت البلديه avec les commerçants, avec les comités de village, après on dit que la législation va intervenir pour régler ce problème. Et pour le remarquer les jeunes INSA, même le couvre-feu, c'est respecté les règles toujours bien. Les parents, ça a une responsabilité temporaire pour les chemins. Oui, au fin de l'année, on a des normalement, mais là, ça a et donc, c'est le problème, il a ça parce qu'on a remarqué, tu sais, c'est pas grave, le service de sécurité, les jeunes qui sont à catégorie, nous, même si c'est le cas, on a un citizen parce que les services de sécurité, ils m'ont fait une effet, mais ils n'ont pas de police, ils vont reposter. Non, chaque dernière, surtout, je vais insister sur ça. Les jeunes c'est normal, ils sont jeunes et tout ça, il est fort, كل شيء. بس هناك شوي با ماكينة تبصر تقويت عمالها أنت سي فو. إزمان تصير صدير تصعد الفيروس كينا غمو تصعد طويلة خاميك. كي تستعمل وياه طويلة خاميك ومن بعد كشو تستعمل خاميك اللي بارونينا كنا ويكي صعد دي مغاران يقلان هلكان سيرتو لي مالاد كرونيكيين اي سي العباد سي فراجي قلان فراجي دونك هادشي كتشي السبع هي بعيد الموت ان دي ممبر دو تا فامي دونك يفو ايفيتي ترنا غادنيني يون بيرسون تاع لا برشور خاطر الفيروس كي كوش تو المال ماشي كان لي فيو هي ثقرا نطالي يا دي زيكزامبل دو بار لو موند عندها العباد اي سون جون اي سون سبورتيف في كل شيء هل كان تموتن اي تو دونك تو الموند يزمر دي توشير اسنينير يفو ريسبكتي ام كابينير لي كونسينير كان اك لي سبيسياليست قالموند ناناك لا سول سوليسيون le remède est sérieux. Il s'agit de faire parce qu'il n'y a pas de vaccin, il n'y a rien. Il n'y a pas de médicaments pour rapidement d'intervenir. Est-ce qu'on a un vaccin à dire non. ناناك لا سول باش وريستوشيا ne va pas se propager. ناناك يرقم قيمة كخانة. Donc l'appel نينو اللي جانا كاع سي تري سيريو يراقد حذرا يراقد حذر يراقد كشمال خمسة on doit respecter les consignes كاع كاين كاع اكويت لي سبيسياليست لي ديسيزيون لي ميزور بريز au niveau local au niveau national on doit les respecter la période كاع كي نهضر beaucoup plus sur la crise sanitaire parce que là نكرا كاينين نكونوا je ne sais pas comment dirais-je, c'est-à-dire les décisions prises par les pouvoirs publics, on connaît les pouvoirs publics, si on parle de gouvernement, de ministres, ils sont illégitimes, c'est un autre dossier qu'on va gérer après après la crise sanitaire. Mais tout le fait de نحذر هذا مكان en attendant تعدي la crise et donc l'appel encore une fois, j'insiste, il est jeune à guerre. أسنينير كشم تاريخها من النوال تسعة من بيريود أدي فغ العرض اللي خدمة اللي خدور شواليس أدي روح في خميس أدي خيمك خميس أدي حذر إيمانيس أدي حذر ثوش الكيس. C'est Madame Aïtider, chef bureau d'hygiène la commune Auswegen. On a commencé la sensibilisation à partir du 8 mars. C'est la sensibilisation les citoyens. On a préparé des dépliants, des affiches. Les dépliants, on les a distribués à les citoyens. En même temps, les affiches, on les a affichées un peu partout, à travers tout le territoire de la commune. Avec l'aide des bénévoles, l'un des bénévoles on a affiché à travers tout le territoire de la commune. Entre-temps,
on a fait une sensibilisation ce mégaphone. Pratiquement chaque jour, la commune, on sensibilise les citoyens de ce mégaphone. C'est de cette façon-là elle évite la contamination. En même temps, elle limite la propagation du virus guinéen. La commune, on a tracé un programme de désinfection. Le programme guinéen s'applique chaque soir dans les villages. Bien sûr, on insiste beaucoup plus sur le chef-lieu de Helwen, parce que les deux endroits la population. On a commencé la désinfection avec un tout petit matériel, on a commencé 3 pulvérisateurs. L'APC, c'est des bénévoles de collectif Ouzlag Ertidiguil. Entre-temps, l'APC sort d'autres pulvérisateurs, mais toujours on commence la désinfection manuellement, c'est les pulvérisateurs manuels. On a désinfecté les lieux indiqués, les rassemblements, les lieux fréquentés. Au début, on a commencé la désinfection dans les lieux fréquentés par les citoyens. On a élargi, par la suite, on a élargi le champ de désinfection. Le territoire on a notifié tous les établissements recevant le public parce que donc ça facilite la propagation du virus. Alors en tous les cas, au niveau de notre commune, les commerçants, les établissements recevant le public, dès la première notification. À part les commerces d'alimentation générale, les pharmacies, comment se protéger contre le coronavirus. D'abord, la première des choses à vous dire, il y a des séries fréquemment pendant 20 secondes. Sinon, à défaut, les solutions hydroalcooliques. Il faut pas directement le pli du coude sur un mouchoir à papier. Par la suite, à la poubelle. Éviter surtout de serrer la main. Il faut éviter de serrer la main. Éviter les rassemblements, garder une distance de 1 mètre entre chaque personne. De préférence حاجه ما يسعى شغل urgent à faire sinon قيمه غخام النون باش غير اتيفيتي لا كونتاميناسيون الفيروس هذينا. مساء الخير في الاول. كنت عن مره ليبيديميا كي كوماسي تبروباجي كوماسي تحوز عطس لي ولايه في الجنوب الى كنعلم بلي على كاين السهاله إلا كان نتحاذر مالنا
سورتو ثوري راقي يوم ذيك تحول عليا ون ديبلاسمون ثفغي وين كيف هو فان كل خام محوج نكال الحاجة دي تفغي يوم كان ديك سنة ديفون باش يقدر شواليس نستخدم يعني لي موان دو ديجيان كان باغيزوم إلا كوخام مثلا زماليون يستخدم من الصابون هادي السيلي داك طول طون ساعات داني يوم ما يليف غدا الفراد يعني يستخدم يون الجل هيدرو الكوليزي و ديزانفيكتيا باش يونو تيسنطاطي وايا داني دراري يون هادي تجارب ساعة كي جالس لعب في المايرونين مينيموم إلا قد مترا جالس لعب في المايرونين أو يفن يعني أكثر هادي فيتيون كيشغل هادي فيتيون داني الماكسيموم بوسيبل لي كونتاكت بيث المايرونين فين يعني البرودوي ديزانفيكسيون كاينين إلا كان عندك لي فارماسيون خص مليح وسناكية دونك إلا قيون غادي يستخدم مكان لي جال بيسك خص الجل هيدروالكوليزي دراري غادي يستخدم ماليفا كان كالفرا بخام بيسك إلا تساوي النايض من الصابون يستخدم يونا خير من الصابون بيسك يخص قارن نورمالمون يزمر بارتي نسماني ديش دون هاديك الشم وهادي لي ديسبونيبل سلكثرا نسالم أياكيا ويعني أولا كراون دينيغ تحضر فيما نون وتفغ مرة طاس أربعة حاشا ما ثلاث مرة سوما عدان وسانك إن شاء الله وتبروباجا طاس ليبيديميك وطر ربي يعني هادي سحلو ويلي كي كاريكن وهادي من عويضني داني اسني سبع ضربي هاريك الزول في الأول السلام عليكم بونجور دكتور الحلاح لا بوليكلينيك وزلكن ميدسان جينيراليست لا بوليكلينيك وزلكن فهم نظرا كان في لا كورونا فيروس ديال الطناقية يشغلن لو موند اونتيي واش راهم ندير مع الدخله حذر ثمنون قيمة كوخام وكي مع الدخله هكا ريستي شيفو إوا شوغا أمون دينا الهلاكة كيا ماشي الهلاك كامل الهلاكات يقلان وقبل لي فيروس النايضنين سي دي فيروس سامبل الله قريبنا الحاجة النايضنين أديوث هادي يروح مي واكي يسعى دي كومبليكاسيون العام يزمر هادي يجي مانيس بينا هكا هادي يمثنا بعد شهر هكا دونك نكوني اون فغارا نصوض على الحوايج كامل تلقى ذاك إذا شو الفيروس هادي ثورا إي كوماسي دي لاشين يولي دا لوروب ثورا يكشمل ساخمنا الجزائر اون جينيرال اقلاق مناسيه ثورا اقلاق كلوفالي د لاصومان الشعب قلاني يكون حذر ثمنون قيمة خمنون الفيروس هاكيا يسعى لي سيمبتوم الله قريب ذا شو يسعى اون فاز قناص دانكوباسيون يتغامي ان بون مومون يتطافى ميد 14 يوم 14 يوم يتكماسي ندريسين ثوله وتحبسها العبد يكماسي يتضيق النفسيس ذينا العبد يتكومبليكي ذينا يتروحوا على فاز نايضنين ثورا كونوي إلا تفغى وتفغ مالا تاكي ديوث ثورا ما تفغم إلا تفهم لي بروكسيون نون إلا تحذر يتسلم مالك العباد وتغمى مرايدس إلا ولا شكوية إلا أما تريدمي ستون مارج إلا قرات قرب الغرس تاكي ديوث نايضنين شاك فوا تفهم الحاجة نايا الحاجة سير كيفاش نون يفكاد إلا تساوي إلا جال هيدرويلي الكوليك سير كيفاش نون وقبل ابري ما ضوض مساخه منون يقصد الصباط نون سير كيفاش نون يقصد القشي نون وتماسي ثالا ديريكت روح تاع لافابو سير دم قاعد ميما نون وإذا كيكس عندي فيكيل كاع عليه نون حذر ديما نون روشيت سير الفولون نون لا بار لا فيتاس ويهين الفرا الفولون ويقال إلا توجور داري كيف ذاك الحاجه الله يغني الشعب ودي ذاك يتاليمونتين يتروحون لاليمونطاسيون جينيرال هذا اللي ما نسى وتماسينا واش ضربات هادي طفل حاجه يويتي يوسخها يسير ذاك ديوث ثورا كاين توالي نكون ذاك اوفرير ابارامون العباد وسنتو قاعده توالين باناليزين قيمة تقصيرات دومينان حكومتي مشوها تبدلني بورطابل ويهنا نسيت سويت يا خويا قيمة الأخرى من قيمة
بورتابل الاخرى قيمتك فوتاي لا تلفزيون قصر في مانيك الى ماسنجر الى كان يقصر صلا فيديو اون ديريكت مي قلب راه خطير ثورة فيروس كي يخدم يا خويا انت باش غادي ديفلوبي الا قاس العبد الله يغني الا قاس العبد الله يغني انت انا كاكيا ما يقيم واحد السيال كيمونا تيدنطف اثنا ويظنني تتدي تبعها مي كاكيا وقال سنطدي ويظن سنطدي ويظن نزرها دونك قيمه واخا من وين قلاني ثمن اما تبغى تعيش منا تبغى بلي ثمور ثاكيا تسقم منا غتقعد منا ديري الحاجه الله يغني تزلا اعبو رينقرا مي فيروس كي ينق ثورة شنو ندير نكون ذاكيا الله قلنا شحال فلا جلالون يقلع ينايا ثون قيمة خامنون كورونا أثناء 10 مينوت ساكي ساقبو 10 مينوت أثناء داريش أثناء دي معلا أثناء دي سوق وفلا هكا دونك أثناء بصدوق وفلا داغن اوني اون سيركلي الخوا اقلا غاكون نكوني وزلاكين اقلا قمدون الوراغ دو كوسير دونك ذا شو قيمة بخانمون قلانية ثون اما قلا هنايا ثون قلا هنايا ثون هاد ليساسوسياسيون اكرمد قاعدة الحالة وين يدو فهم هو غاد ساخا ميكان سيو لي بارون قلا هنايا ثون اراونوام عسنتن وزرا مالا هاد دي جون كاين يتقصير تورار الحاجة قيمة بخام نون إنا كان بيه قيم بخام كاين اللي كيعجب قيم بخام هكا الحصل ان شاء الله غادي يفكر ربي الصلاحي ثمور ثاكي ان شاء الله البلايق غادي يفر غادي يروح انوغال ثاكن يقلا ان شاء الله نسعى الحاجه الله يعين ماذا نكون ان شاء الله ندافع حاشا ما داين يغي كتيفا ربي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Azul Flaoun, docteur Wahir, médecin généraliste polyclinique au Zelagan, le PSP c'est d'autres. Nous avons fait le docteur Lahlah, le traitement du coronavirus, mazalous de Fadal. Alors, c'est pour ça les mesures d'hygiène, le confinement, très très important. C'est le seul traitement pour l'instant. Bon, il y a des essais. Mais c'est pas vérifié, c'est pas un protocole commun. Chaque région, chaque pays, il prend ses responsabilités. Alors c'est pas commun, on ne sait pas si c'est un traitement curatif, mais c'est juste un traitement palliatif. Non, on ne sait pas c'est quoi. On traite conventionnel. Bon, à notre niveau, pour l'instant, on n'a pas enregistré de cas avérés de coronavirus, mais s'il vous plaît, l'hygiène avec le Covid, pour qu'on reste dans le zéro cas de corona dans notre localité. Sinon, madame, vous ne respectez pas les mesures d'hygiène et de confinement. J'ai peur que ça sera une catastrophe. J'ai peur, hein. C'est pas pour vous faire peur, mais j'ai peur pour ça parce qu'on n'a pas les moyens de faire face à cette maladie. D'ailleurs, l'OMS l'a classé, c'est une maladie, c'est une pandémie. Pandémie, ça veut dire ça a touché tous les pays et tout le monde dans les 5 continents. Vous imaginez, les 5 continents sont touchés. Plus ou moins des pays sont touchés plus et les autres, on est dans une courbe ascendante. Ça veut dire à des situations très délicates. Déjà psychologiquement, la psychose, les gens qu'on est dépassé. Alors que les cas je ne sais pas comment on va faire face. Alors, les cas ne sera pas touché. S'il vous plaît, restez chez vous. De confinement, il faut respecter le confinement. C'est le seul traitement, c'est le seul remède qu'on a pour l'instant. Le confinement et les mesures d'hygiène. Les mesures d'hygiène, même l'eau de javel, solution hydroalcoolique, bon, s'il est disponible, sinon l'eau de javel c'est bon, mais là elle est disponible c'est encore mieux. أتكشم سخام سر bien في سنوان إصبار نود جسم فرام
vous أتقسم القش pour sortir en cas de nécessité absolue. C'est quoi nécessité absolue? soit يونا يقضوا سخان نا يهلك أدي روح السبيطار. Autre chose, vous êtes libéré de vos fonctions. وانت في كنارة كون ليبيري راك خديم بلي كان غتروح ما تحوس من الظهر. ليبيري كون بلي كتقيم البخار بلي كان لو فيروس sanguinaire il sera stoppé parce que comment il se propage? Il se propage par contamination. Quelqu'un a dit oui. Malgré tout le monde reste chez lui, le virus sanguin il sera de lui-même. Ou la chaîne de lui-même. D'ici 15 jours, un mois maximum, mais malgré la circuline, il ne respecte pas la distanciation sociale, c'est ça? Ce qu'on appelle une distanciation sociale, ça veut dire 1,5 mètre. La personne a il faut qu'il ait une bavette, il ne sera pas contaminé, il ne contamine pas. On l'a remarqué au niveau de la polyclinique et ça doit être le cas dans toutes les structures de santé. Les gens, s'il vous plaît, ne vous affolez pas. Ne vous affolez pas. Ne vous affolez pas. Il ne faut pas que vous affolez. C'est le médecin, c'est les personnes. Les personnes de santé, ça veut dire même l'infirmier, il peut détecter quelque chose. Les personnes de la santé qui vont décider, qui vont détecter, est-ce que c'est un corona? Non, c'est une grippe. Le problème du corona, c'est un virus vicieux. Ça veut dire, d'un moment à l'autre, il change de forme. Ça veut dire, même les médicaments, ils ne sera pas efficace. Alors, le seul et unique remède, restez chez vous, s'il vous plaît, et les mesures d'hygiène. S'il vous plaît, polyclinique, les structures de santé, pour vous. Si c'est nécessaire, un remède déplacé, mais là, c'est une nécessité. Sinon, pour n'importe quoi, s'il vous plaît, restez chez vous, mieux que Abdurrahman al-Ragil. D'accord? والدنيا تحدث في المنوال لقد تشي المريخ خامل لقد تصفى رياضية ان شاء الله نخدم داك الفوس بالفوس ما عدا المهم يكون بالجنس عندي الدنيا او اللي تحدث في المنوال تحدث في موينوال اكيد نصحها المردوح نشوف لون مرة نلقى فولونتير ان شاء الله تصلح كورونا يجيا توجور المهم كان له خامدايا هكايا يعطيكم الصحة.
فيروساكي راه توصل كل محاضرة مزيان لا ديستونس تردي فاس القايون الاستاذية هذيك الشميولة خامل ديزابيلي ديك الصباغ لي شونجي هكا القايون الاستاذية ماشي حاجة اللي زرية ولا اللي حذر حاجة زعما تقطع فاسيلمون. Effectivement, même les billets, c'est pas on fait attention au maximum. Voilà. Que nos concitoyens ont réellement conscience de la gravité de la situation. Il y a mille et une occupations. À titre d'exemple, la lecture par exemple, les jeux vidéo, les smartphones avec tout l'internet et tout ce qui s'ensuit, je ne connais pas tous les termes. Parce que c'est un danger. Le fait que un porteur du virus, il va le transmettre d'une manière ou d'une autre, il sera transmis. Et la personne à laquelle il la transmettra le fera de même à d'autres. Ainsi de suite. C'est une chaîne infinie. كي تخلي مستوى طباغي مقرانا وقالنا كل سعر الدواء الدوايين يستغيمي ذوقها ثم انمي بعد ذوك لي زان دي زوت ان شاء الله تحصل الميساج هكا دونك شاديني ايوا كنقيم بخا ما نقيم بخا اي ميرسي. الزول اللون مسيو جارود او ندينا في لا مالادي اللي كاينين لقيونا ذي حاضر مانيس ذي قدر يونينات لا ميديسين دي شيون تقارنينات كل يوم ذا سلمي ترى كاينات ميتوا يوم ذا هضره نتماز دي هضره يوم كذا خدمه كيما ولا شو كذا خدمه كذا دي هضره الزول في الاول اقلاطه كذا كثروان تقوز لكان من بعد نهضر شي طاح في الهلاكه كاع يكتوشينا دونيت سو كون ابل كورونا فيروس لا كوفيد 19 Akni Toualam, c'est un virus qui se propage dans le monde entier. Ça, c'est devenu comme une pandémie. Touchant Thimoura. Même Thimoura, où on a qu'il y a les services sanitaires sont l'exemple l'Italie, l'exemple la France, l'Américain. Thimoura, Thimoura, أنا كشمت راه المحاضرة سي كون ابيلون فرونسي لي جيست باريير. لا شفت لي جيست باريير اللي جاي قال اللعيب هذه لاقاتي لي الميتر لا ديستونس il faut la respecter. La deuxième des choses, il faut laver les mains à chaque fois qu'on touche quelque chose. À chaque fois, il faut vraiment à chaque fois nettoyer les mains. ثلاثة تشكر دنوسو نغاض نعضس. Le meilleur geste c'est de faire comme ça. Utiliser des mouchoirs jetables. تصار 4 وين يوفان هذا يقيم قخام في غيميت قخام دونك سا ديميني لي كونتاكت افيك لي زوتر هكا كاع غنحارب انا نحذر ايماننا نحذر واذا كي قلنا ديدنا. الزلفه الاول السلام عليكم شادينا الفيروس كي فريمون تصيق وين دا قصر وين يوفان فريمون وين يوفان ودي تفارق فيه بخال ونادي فغن حاش باش يسعى الشغل يعني فريمون سينو غادي يقيم خامس يوم. الفيروس كيوعى كل مومونس دو فينال الدواء من المحاضرة ديال العاليت يعني نوان حاضر ثمانون. شوفنا بس لي بلي جون لي ميزا السلعة الصيام بلي خدم لي بري شوك مي بسمي لي بلمي كي قاعد 24 اور ابري فاقي جا درمي فاقي شي شوال كيا كشمن ديجا درمي وكانت فيرفيت على سيسيا السلعة تصوب نورمال فهمت باسكو تقعدين كشمن ديجا درميين السيفيلا السوق تكونترولي لي بري كشمن قال غاشيه قال مسوقين تحسيسني لي بري توصيني فلاح عنده
ليمبورتاتور كيترونسي لي بري وغتاكل ايسونسي لي بري نورمال. ما الا كان غدا يتفضلوا دي طايور وتاع سنه ما داخل اللي هاني السوق امقراني لا الحكومه اللي جات ضربيه كتمازن السيفي تاع سكن وين يتفضل راسيزي ديريكت. كيما تربيه ما دو حد السلعه التصوير اللي تشير لها ما دو اللي ويونا القرض لا كاس هذه وصلنا حاجه ولي تبع مسكون فيها غروس هذه وخرا كيجي دوح الناس امر وبدا ديال خرات حاضر ماذا كان خدمه سيزون ديال كلشي مناطق والشجره تككل كيف خدمه يسلاقد كل ما الصباح ما دوح ما تقوم دانيو ما يولي ما غاش سواطاج وتقول بيثار يوم كان تراجع نوفيك نديو خايل في لاكاس تاع دير الشغورس لاموني فيدا كيان توجور خدمه الجافي خدمي الحوايج وتجرى الوسخ ديال الدوار لحدا بابا هي كيزما ديالك سلعه خصها نورمال